Bon tardi, bon bini serka nos awe 26 di juli 2025. Bo por bisa djis aki aña ta parti na dos, kasi bo por bisa ta den, pero ya, tur hende ku hasi aña awe, saludos, trese bolo pa nos tres, pasobra mi tin mi invitado awe, ta tres pita bolo tin ku trese, anto tur esnan ku a kome kaba bon probecho, esnan ku a kome bon apetit, i esnan ku tin kibrante di salu, beterschap, i nos Special Olympics nan esei mi no ta lubida di kuminda nan i manda un saludos pa nan nunka nunka pasobra Bo mir'é kon bir'é, nan ta keda nos hendenan speshal den nos komunidat i e e lidernan ku ta traha ku nan i e mayornan un saludos na bosnan tur. I ya, Special Olympics ta preparando pa bai den eksterior. Mi ta spera ku tur kos lo kana super bon ku nan. Awe mi ta bai tin dos Mi tin eigenlijk dos invitado, un ta den studio, nos ta busca pa yama unu, feyera mi mester a papia cune, pero ora bay laga nos awe mi ke e prome dies minuut, shete minuut mi ke papia cune, y e ta na Corsou, y of laga mi bisa nan ta na Corsou cu e baseball, anto te cu ayera mi a comende cu Boneiru mester a gana un wega, Pa asina e bira e mihó number kuater te number mihó number tres pa e por pasa pa e siguiente buelta. E ta ei? Cheo ta ei? Cheo, bon tardi! Bon bini serka nos. Kon kos ta na Kòrsou ei? Bon tardi, bon tardi meneer Finis y radio escucha. Hopi bon, hopi bon, danki Dios. Ok. Kon a bai? Konta nos. Kon a bai ku e weganan i kon Boneiru ta pará awor? Awor aki nos a sali pro pèrdè nos di nos promé tres weganan, anto nos a bai na e plan B ku tabata gana Repúblika Dominikana i gana Puerto Rico ku tambe tabata den lost column, anto e ora ei nos a logra gana Santo Domingo ayera seis tres. Anto nos ta kla pa hunga dos or awe kontra Puerto Rico. Nos gana Puerto Rico, nos ta pasa pa semifinal. Ok. Ki kuantu or boso ta hunga? Nos ta hunga awe dos or djatardi. Ok. Hopi, hopi, hopi éksito. I bo ta mira posibilidat pa klasifiká? Klaro ke si. Nos ta ful ful. Kandela, kandela e muchanan a lanta awe. Contento cu animo. Anto esey ta e meta. E mensahe pa nan tambe ta cu nos por traha un plan di maneho, pero ta nan tin cu haci e trabao riba veld. Ke men hunga un beisbol limpi, sin eror, hugadanan di rutina haci nan. Anto nan a compronde esaki. Anto awor ki ta cuestion di ehecuta. Mi por bisa bo tambe ayera. E pitcher Santiago Donkins a tira seis inning dos tercio spectacular. Sí, no? Sí, sí, el a tira contra Republica Dominicana. Como? Tremendo partido. Sí, no? Ke men di, Anto e mi sa bo ta afkomstig di San Domingo, kon bo a sinti bo ku bo a gana e team di San Domingo? Laga mi bisa bo sene ki na aña 1998 mi ta tin e oportunidat pa hunga o pa Santo Domingo o pa Boneiru. Anto mi a skohe pa hunga pa Boneiru. Mi kurason ayera tambe ta bati tur tur pa Boneiru. Anto no ta tin mangu power ayera. Ayera nos a kome swa. Einan einan bo ta mira ku ora ku hende ta biba na un lugá su kurason tambe ta bati pa e lugá. Pero bo mes sa esei ta un parti ku kada hende ta ta eksperensi'é otro ku ku nan ta biba for di nan pais madre, anto bo ta haña ku nan ta bai pa e pais ku nan ta biba aden tòg. I abo ta un di nan. Mi sa konosé Ufé chikitu, bo bai skol akinan, ke mende mi sa ku bo ta sinti bo Boneiru. Claro que si, claro que si. Nos ta sinti nos shen shen por shento boneriano manera ex pasaje a por yeki bisa. Nos kurason ta bati pa nos pida baranka. Anto di mes bo ta hiba e cultura di bo ma bo mayornan keseinan. Ya, ya. Mi ta keda stima e muro di Santo Domingo, pero si mi tin bai contra nan ta shen shen nos ta bai. Manera bo ta un entrenador of un dirigente, bo ta afkomstig di San Domingo, bo ta dirigi Boneiru. Awor kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, Boneiru su mentalidat ta otro. Awor San Domingo tin un mentalidat pa gana, ke men di e ta grandi. Bo ta hinka es e parti mentalidat, e pensamentu di San Domingo tambe den e mucha di Boneirunan? Sí, lokual ku nos a purba trese na nos muchanan ta pa nan pensa ku nan tambe ta bilon, pa nan no sinti dor ku nos ta un isla chikitu ku nos ta chikitu. No, bo ta subi riba tereno ku e aktitut ku mi ta bilon akinan, nos meresé di ta akinan, anto ta riba tereno ta hunga bala. No nòmber. No, ok. Hopi bon, hopi bon. Werner, mi ta deseá bo tur klase di éksito, papa, i nos ta sigui follow up. I bo tambe ku bo tin algu di agregá, etcetera, bo por yama nos, bo mes sa, òf ami òf Renny Winklaar, duna bo pensamentu i bo informashonnan. Dus nos ta habrí pa bosnan bintikuater shete. Masha masha danki meneer Finis, anto unico cos cu mi ta pidi Boneiru keda confia anto nos ta logra hunto, union ta haci forsa. Ok, tin un pregunta mas, tin plataformanan cu nos por mira via sea Facebook, YouTube etc cu nos por mira e wega? Si, corecto, e wega ta bay wordo live stream via di Sport Seaway. Su channel riba Facebook. Dus, ah ok, Sport CW. Si. Si. Riba su pagina di Facebook. Ok. Keme asina, Sport Ok. CW, Sport punt CW su Facebook page. Ok, bon bon. Bon, tur hende tende ora ei, cualkier cos cu nan ke sigui wega, nos ta sigui nan. Bon? Ok. Si, of si di Masha, nos masha tambe ta bai danki. manda. Bai Nos ku. tambe ta bai manda e link tambe via di e page Si. di Ok. Bonaire Little League Bon tambe. Ta, tambe lo ta hopi bon. Mand'é pa mi e ora ei, pasobra bia pasá mi a bisa un link na diferente hende manda puntra mi, tambe tabata kos pa Kòrsou. Mand'é pa mi, mi ta laga nos bisa tin hende ku kere, mi ta shut'é p'e. Nos te wak. Ah, wèl bon. Bon, anyhow, masha masha danki pa bo a Comparti bo pensamento cu nos y tambe masha masha exito awe mira pa bo gana boso gana e wega pa nos sigui den e segunda buelta. Cu poder di Danki Dios nos Cheo ta bai p'e. Danki ok. Danki. Bon esey tabata Cheo shonan Cheo ta un grandi, mi ta gusta masha, mi a mira mucha ki na skol, mi a mira e platform hopi bon i mi tin masha konfiansa ku e lo hasi un gran trabou ku nos muchanan i ya, ojalá e yega asina leu ku ne por bini ku e kampion di e tornoi Boneiru. Hombre, aki ne combo. Cuba ta cue kippenvel. Locual cu mi kier a comparti cu bosnan den cortico prome cu mi bay seca mi invitado ta lo siguiente, ta atele aki. Ayer anochi tabata tin e wega entre Real Rincon y Uruguay. E wega a sali 5-0. Real a gana di Uruguay. Ya, Uruguay mira, ban mira, sigui buta forsa. Manera Ryan Mart ta bisa mi ayera, ainda falta dos wega y si e gana e dos weganan ei, e chens pa e drenta kaya kuater ta grandi. Manera mi a bisa ayera ku casi tur ekipo tin oportunidad, pero awor aki for di e zona di peliger cu a sali Vitesse cu Real Rincon. Awor aki cu un empate Vitesse ta den, Real cu un empate Real ta den, paso Real tin tur ganá, Vitesse tin dos ganá, un empatá. Ke men di un kos si shonnan, e dul saldonan ta hopi hopi diferensia. Mi ta bisa nan un be. Pero promé ku nesei, mi kier a bisa ku ayera a paga 142 adulto i pa drenta wak wega i. Bo ta tin zestig plusser, ta tin 49, mucha tabata tin 34, un total di 225 hende a paga pa mira e wega aki. E record te ainda den e kaya 6 aki ta e wega di Vitesse Flamingo, esei tabata tin 260 i piku, pero e ta esun maximum ku nos ta tini. Verder, lokual ku mi kier a kompartí ku bosnan tambe den nos komishon be invitado, laga mi djis bisa pida aki, nos tin tambe, mi tin pa bo tambe e e porshento te na e momentonan aki, te na e momentonan aki bo ta haña Ku tur parti ku tur partido a hunga tres wega, nan a hunga nan tres weganan kaminda ku awor si bo por bisa ku Real ta na promé lugá, Real Rincon ta na promé lugá, ke men di e tin tur su weganan ganá, e tin nuebe punto i importante ta su doelsaldo shonnan ta 17 plus. E tin nuebe punto, su golnan ku ne ta hinka ta 41, 44% i 5% ku ne ta risibí. Ke men di esei ta un kos hopi hopi bon. Despues bo ta sigui ku Vitesse. Vitesse tin tres hungá, nan tin shete punto, nan doelsaldo ta plus tres. Ke men di nan porshento di hinka gol ta 13.9, kasi 14, i nan porshento ku nan ta permití gol ta 7.9%. Djeina nos tin na di tres lugá natural Flamingo. E lista kishonan ta mesun kos ku n'e kampionato a kaba. E ta bai mesun kos. Flamingo tin tambe tin tres hungá, e tin dos ganá, un pèrdí ku ta na rason di seis punto. Su doelsaldo tambe ta plus tres. Anto e porshento di hinka gol ta 18.6%, e porshento di risibí gol, dus gol kontra, ta 13.1%. Djeina nos ta sigui ku Independiente tin tambe tin tres hungá, e tin dos empatá, ke men di e tin dos punto, kaminda ku su doelsaldo ta negatif unu, e tin un punto so, su doel ke men di lokual ku ne ta hinka ta 6.9%, kasi 7%, i lokual ne ta risibí ta 10.5%. Djeinan bo tin Uruguay ta sigui ku un punto, tres hungá, dos pèrdí, un empatá. Ke men di su doelsaldo ta negatief vijf. Hombre, esei ta hasi doló. Anto e tin un punto, ke men di kaminda ku. E ta su dulsa ke men di lokual ku ne ta hinka e kantidat di porshento ta 9.3 i esun ku ne ta risibí ta 23%. Anto djeinan bo tin Vespo ultimo tres hungá sero ganá, tur pèrdí. Esei nan tin sero punto I nan doelsaldo, ke men di nan doelsaldo ta negatief 12, rumannan. E e muchu haltu. Esei ta buta ku nan tin gol ku nan ta hinka ta 6.9% i lokual ku nan ta permití ta 39%. Dus esei ta sifrasnan ku ami a logra saka pa nos oyentenan. Nos a kaba ku esaki, nos ta bai pa nos invitado. Invitado, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Rey, bon tardi Boris i bon tardi tambe na tur hendenan ku ta skucha nos via tur media i radio. Ta un placer pa mi ta ei awe pa representa SV Hobon. E motibu ku mi a pidi bo pa mi bini ta over di un caminata ku nos ta bai organisa. Prome nos sigui mi tin ku bisa mi dilanti mi tin Eric Delanoy miyon konosí yamá Topo Chicho. Ok, kon kon nan yama bo? Eric, Delanoy of Topo Gigio? Kua e nòmber por yama bo? E nòmber mas konosí den pueblo ta Topo. Topo, ah, Topo. Ok, tur hende sa Topo. Ok, bon. Sí, Topo, bo bini pa nos a kombersá over di Juvent, di Hobon, SV Juvent, ya, nan dos ta di kòpel na otro. Anyhow, kon ta ku SV Hobon na e momentonan aki? Bon, na e momentonan aki mi mester bisa SV Hobon ta Den por bisa gran forma nos ta ei, nos tin bastante miembro y SV Obon ta tin 47 aña SV Obon ta bay haci di existencia e aña aki. Dus SV Obon bin pa keda. Nos ta comercial, nos ta draai comercial, nos tin. Un par di hoben huntu ku nos. Nos tin 50 plus. I den nos 50 plus nan nos tin 60 plus i te asta 65 plus tambe kaba. Pero nos ta drei awor aki na e momento aki ku tur kasi gremio di edatnan ku nos ta p'esei nos ta papia di komersial. Nos no ta papia di 35 plus pasobra Nos weganan ku nos tunga komersial, nos ta usa algun hóben tambe pa nos por hunga futbòl tur djasabra. Pero e esei e ta ke men di pa usa, bo ta bisa pa usa tur, no, laga mi bisa asina aki, si bo bai hunga un toernooi di kualke otro ekipo ku ta 35 plus, E ora si bo tin ku usa 35 plus so of ku tin dispensatie bo por usa e dispensatie of of e no ta korekto. Bon, laga mi splika bo asina aki of laga mi splika asina aki. SV Obon ta un team ku ta draai hopi riba e parti disiplinario. Anto si na momento ku nos bai den nos seno di nos hungadornan ku nos ripará ku e kantidat di hungadó ku seg af por ehèmpel pa un toernooi Anto nos ta keda 11 òf 12 hungadó, nos no ta bai e toernooi. Dikon? Pasobra nos no ke daña toernooi di niun hende i den historia di SV Hobon nos tin ku zòrg pa nos no pèrdè den un toernooi pa motibu pa default, laga mi bisa asina. Anto e disiplina ei nos ta keda mantené firme den Hobon. Ta p'esei ora ku mi haña òf nos haña invitashon pa toernooi, Nos ta bai den seno, nos ta evaluá kuantu hungador nos tin, kuantu nos ta yega promé ku nos apseptá pa bai toernooi. So nos ta respetá kada un ekipo ku ta organisá e toernooi i nos no ke ta un ekipo ku pa nos motibu ta un toernooi ta wòrdu perhudiká. Anto mi ta spera ku tur ekiponan ku tin na Boneiru tin komprenshon p'esei. Anto aktualmente Como presidente di Obon mi ta trahando duro riba e parti ey di miembronan di 35 y tambe 35 plus. 35 plus of 35 plus y 50 plus. 50 plus. Dus bij deze, ya cu mi ta aki na radio, mi kier bisa tambe mesora si bo ta interesa di hunga futbòl di 35 plus òf 50 plus, si bo ke hunga na SV Hobon no ta problema, bo por tuma kontakto sea ku mi i nos tin un kuerpo tékniko tambe ku bo por aserká. E kuerpo tékniko ta konsistí di Nando Bernabela, Rachel Sambo i tambe Gregory Frans. Anto den nan banda nos tin Richo Mar, Oliana ku tambe ta yuda ora un hende no por, e ta val hen asistí masha bon mes. Dus un kos ku mi ta bisa, hopi hende ta bisa ku Hobon ta streng, Hobon tin yen regla. No ta yen regla Hobon tin. Hobon ta para riba disiplina na promé lugá. Anto, nos tin nos disiplinanan ku bo tin ku kumpli kuné komo miembro di ekipo. Dus, si pa aña nos tin laga nos bisa kuater fundraising na moda di bisa, komo miembro bo mester bende òf yuda ku e kuater fundraising aki. Si nos ta bai biaha tambe, pasobra nos ta biaha. Kasi tur aña òf laga mi bisa tur aña mes nos ta bia tur loke nan ku ta enserá rondó di dje bo tin ku kumpli kuné. I kontribushon. Bo kontribushon anual tambe bo mester paga. Anto serka bo bon tur djasabra ku nos ta hunga bala. Ku mi t'ei, mi ta papia promé ku wega i mi ta pidi rèspèt, disiplina. En prinsipio no ta bai pa gana, pasobra ke edat ku nos tin ki no ta edat di gana mas. Tempu di gana ta tempu nos a tin edatnan hóben, ku bo ta hunga kompetensia pa gana. Anto nos ta, nos ke ta un modelo, un ehèmpel Pa nos hóbennan mira kon por hunga futbòl sin tin mester di agresividat ni atendé ku rèfri. Ok, super, super bon. Ja, esei ta bon. Dus bij deze, si tin, laga nos bisa hungadónan ku tin 35 aña i 50 bai ariba, Nos tin espasio sigur pa sinku hungadó di kada un di e edatnan ku por afiliá òf aserká ku nan ke bira miembro. Mi ta abrí pa papia. Un pregunta, Topo Chicho. Si laga nos bisa tin un hende, awor ku mi ta pregunta esaki riba mi mes, e no gusta kana òf bende karchi, e no gusta Lalo bisa bai ora di barbecue, e tin su cosnan di haci, etc. E hende druk. Si laga nos bisa e totalidad di bo actividad cada hende mester buta, mi ta coge bo bai biaha, laga nos bisa mil, mil dollar. Si hende tin e mil dollar yega doke, e mester traha tambe? Wak, en prinsipio, kada un di e kosnan ku nos ta organisá ei, nos ta us'é tambe komo team building. Dus, si bo ta partisipá na nan, nos ta huntu, nos ta siña konosé karakter di otro, nos ta siña kon aserká otro, nos ta siña kon nos mester traha huntu ku otro. Anto, di mes esei e ta bai resultá tambe riba e parti di futbòl, ora bo ta riba vèlt. Pasobra si nos tin bon komunikashon ku otro na momento ku nos ta traha, ora ku nos riba vèlt nos ta komuniká tambe mas mihó. Right? Si un hende bisa ku por ehèmpel e no ta yuda ku e parti di fundraising, si e ta yuda ku e parti di fundraising, outomátikamente ora di bai un kamin e tin ku paga volle pot. Volle pot, sèk. Ya, pero aktualmente den Hobon nos a hasi yen kos atraktivo. Nos a kambia un par di struktura di ántes, nos a hasi un par di kos nobo ku awor aki ke men nos ta bezig ta motivá kada miembro ku ora ku bo bende, ora ku bo bende Of ku bo partisipá den e fundraisingnan, ekis por shento di loke ku bo a produsí pa e ekipo ta pa bo. Anto esei nos ta ward'é pa na momentu ora ku bo tin ku biaha, anto e ora ei e diferensha di loke ku falta, e ora ei bo ta koperá kuné. Bo ta buta serka. Bo ta vul erbij. Ok, no e ta e ta duidelijk y mi ta spera cu otro equiponan tambe tuma e ehempel aki ke men di ya pa asina nos vooral tobo djidje parti disciplina mi ta mira 35 plus ta core riba veld. Ni den kura di skol mi a mak mei e dal mes skòp ke kon ei. Paso meneer fraternan nan ta tin nos bon boi kontrol ku nos hasi e kos ei ta straf masha pisá mes nos sa. Tur hende grandi sa i mi ta kontentu ku bo ta trese esaki padilanti ya ku un ta mi so ta sinta tur ora tras di mikrofon aki papia kuen di disiplina disiplina ta bisa ai no a rei ta ma pero ku tin mas hende ta sigui e lianan ei mi ta gradisi bo p'esei i mi sa ku SV Ubon ta unu ku ta ta traha hopi riba e disiplina i kiko mas boso tin den tapara pa nos bai kuné? Bon, laga mi pone esaki tambe seka. Nos nos ta nos ta asistí miembro tambe den e forma ku si nos ta mira un miembro e por tin un problema chikitu òf si el a yega vèl nos ta ripará ken ta bon. Nos ta leu un banda papia kuné, paso bo no sa nunka kiko bo por resultá pa e persona i kon bo por mustr'é kamindanan ke tin ku kana pa yudansa, si ta yudansa e tin mester, si ta sosial òf loke sea ke ta. Anto ta p'esei SVO Bon ta un ekipo ku no por nada tin 47 aña. Semper SVO Bon a sali. Pa tur hende ke mester sali p'e, SVO Bon ta sali. Tur miembro ku SVO Bon mester sali, SVO Bon ta sali pa nan. Ku mester yuda, SVO Bon ta yuda. I nos tin den Hobon, laga nos bisa e grupo bieu di Hobon ku ta ei te ainda, tambe ta hungadónan fiel. Anto bij deze ku nos ta akinan, den momento aki, nos tin un hungadó ku awe ta di fiesta. Mi sa ke lo trese tres. Ta bo No. Mi no sa. Mi no sa ke lo trese tres bida bolo pa bo. Pero nos tin un hungadó, un gran hungadó ku ta Edson Becerra. Mi mag rei ta ken? Mi ke bisa tres. Reuze Santiago. No, no Reuze. Boy, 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 Rumai Jeto. Puriey tampoco. Puriey. No. Un chance ke deo. Pa kolo mi bisa nomber. Kuminsá ku Juventus. Si, bisa. Edsel, Edsel Becerra. Edsel Becerra. Esei mi ta haña, mi ta haña. 100%. Edsel, wara bo kurso. Awe si mi ta dal e koya. Edsel, Edsel. Edsel pabien, ruman. Homber, lek un mai auto na un rato trese pita bolo pa nos aki. Of bo la traha bolo. Edsel ta di fiesta anto. Por ehèmpel, si mi mester kue un ehèmpel di kon nos ta, Edsel ta un voorbeeld di Homber, hobon. tremendo, mi sa, mi Pasobra sa. Edsel ta un hungadó ku nos tur konosé komo un hungadó ku semper hunga den parti di vèlt, delantero. Pero awor aki, ku e edat ku tin aki, Edsel si no yega ku nos falta keeper, si Chayon no falta keeper, Edsel ta den gol. Anto ku bo mira Edsel para den gol bo ta bisa segun bo òf segun nos ku enkele ta keeper Edsel na hasi. Di bon ke ta hasié. Di bon ke ta Di bon ke ta hasié. Dus bij deze na nòmber di SV Hobon kompleto nos kier a deseá Edsel un felis dia awe, pabien hopi aña mas di bida i. Pa nos keda hopi aña mas hunto ku otro tambe. Hopi bon. Esel, awe tardi mi ta pasa pa mi sa, pasobra mi tambe ke gana pida number we nochi. Anto, Esel ta un un bon ehempel, manera bo ta bisa ei, den loke e e guy aki e ta razona masha masha bon mes, mi ta kombersa kuné, e ta bisa mi tur ora tal i tal i tal. Ku mi ta fout rei, ta fout mi ta. Un tin kuenta di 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 skonde òf buska argumento pa mi saka mi fout. Mi ta fout, punto. Anto e koi mi gusta masha tantu mes. Anto el a hasi mi un pregunta un bia kua ekipo, mi ta kòrda ku ta mundial sali dos bia sigui. Anto pa komo mi ta kòrda, mi ta mi ta sa ta ken a sali dos bia sigui. Anto masha diskutí mi den tu meu over de kos ei. Nos ta na un mesa Sí, sí, un sí, snack sí, ei. sí, sí, Mi no correcto. aguenta nomber ki den Na Feliciano rabia ku na nos Clubhuis. propaganda. Na Clubhuis. Snack i morto nan Sí. bisa. Anyhow, Sí, anto. eso pabien. Sí, Topo. Abo Abo, bo ta habi e liña si e hendenan ke bel desea Essel dun'e felicitacion, agrega algo cerca Topo Gigio, cerca Topo, etc. Bo tabata den, bo, no, esaki no e puntra bo. SV Hobono e ta. Di kuantu ekipo ka lanta di veteran òf di 35 plus e ta promé, di dos, di tres, di kuater, esei bo bon sa no? Kua ekipo mas tabata mas bieu ku SV Obon? Bon, laga mi bisa bo asina ke SV Obon eigenlijk a lanta e tabata yama SV Hotel Bonaire. Ah, Hotel Bonaire, si. Hotel Bonaire. Anto esei tabata koleganan di Hotel Bonaire a lanta SV Obon. Oké, bon, Ya, bon, ke bon. men SV promé SV Obon, Ruby Balentin, Goyito Winklaar. Ya, ya. Nan, nan Nan tur tur tabata ei, traha tur, na si, Hotel korekto. Bonaire. Tur ei, Ya, tur ei ya. a hunga den, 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 den Hotel Bonaire. Anto, na momento ku Hotel Bonaire a disparsé riba mapa, e ora ei. El a bira SV Hobon. Nos a hacié un un afkorting. Dus hacié SV Hobon. Anto e aña aki nos ta cumpli 47 aña di existencia. Di SV Hobon, no Hotel Hunto, Bonaire. hunto, Ah, hunto, hunto. Ah, hunto. Hotel Bonaire Correcto, te sí, cu hunto, awor aki cu hunto. neta SV Anto, Hobon. ami mester bisa cu ami a drenta SB Hotel Bonaire na aña 1986. Mi prome partido cu mi a hunga of cu mi a haña aprobacion pa bira miembro di SB Hotel Bonaire tabata seis di augustus 1986. Ya, ke men di e Kontra aña. ken? Bo no kòrda? Ablief? Kontra ken? Segun mi promé wega ku mi hunga ta kontra Teacher Night. Ah, ke men di Teacher Night ta mas bieu? Si, segun mi Teacher Night Ah, ta ya, ya, tabata ya. mas. Mi, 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 ayer mi ta papia ku Rudy Jacobs pa kere Yuri, Rudy Jacobs si sa e, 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 laat mi sa, e, e datumnan aki. Mi ta mi ta bai buska kontakto kuné pa nos papia pasobra ta great pa nos sa kua ekipo lanta promé, kua ekipo ta mas bieu di 35 plus di wanneer bo ta bisa futbòl komersial. Korekto. Anto SV Obon tabata un ekipo ku Eigenlijk tabata hunga weganan internashonal. Ekiponan di di Venezuela por ehèmpel tabata bin Boneiru pa hunga kontra SV Bon. Eso SV Bon ta konsistí di tremendo ekipo. Un un hungadó tambe ku mi por lubidá ta Wilber Puriey. Ah, Wilber Puriey. Wilber Puriey. Ja, Wiwi tambe militá den SV Bon. Sí, sí. Ja, bo tin Norman Kokok, Gerald Puriey. Gerald Puriey. Bo tende hopi historia di Di playa aki ta masha hopi mes Elio, Elio Flores na i tur a hunga den den Hobon. Anto ta asina e team a keda huntu asina i sigui bai. Automaticamente el a vergrijs un tiki pero nos ta sigui si. Anto djasei ta culmina cu djadomingo awor nos tin un caminata. Ok. Bo mes, bo mes sa toco ora bai laga nos, mi te purba tene esaki cortico. Bo, Bo ta SV Obon, pero bo a medita den Vitesse. Sia. Konta no un samenvatte kòrtiku, mi ke sa Vitesse di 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 tun, di e tempu ei i e Vitesse djawo ki ki bo ta mira den un samenvatte, no bai largu. Sia, mi ta dal bo istori, pero promé ku mi bai e parti ei, mi ke sera e parti di Obon, ta kaba mi ta bisti otro un pèchi. Ok, ah, bo ke sera e parti di Obon. Ki bo ta sera kuné? Mi ta sera ku djadumingu awor. Dia 29 nos ta bai tin un caminata. Ante e caminata lo sali di Parke Wilhelmina pa seis ora y trinta. E caminata ta sali Parke, Kaya Simon Bolivar, Rotonde di Misa of Rotonde Sir Bartola, subi Kaya Corona, Kaya Caribe, drenta Kaya Amsterdam, bai Gobernador de Broodweg, Kaya JNE Krane, sei ta kanti awa riba Malikon, sigui djainan bin terminá na na Parke Wilhelmina. Parke Wilhelmina. Promé ku mi bai mi ta laga karchi pa bosnan por rifa pa esunnan ku yama riba preguntanan ku bosnan hasi ku nan por gana karchi i mi tin un karchi pa bo un karchi pa Boris tambe. E e bo e Boris bo ta gana? Djadumingu mai. Djadumingu bo. Ta shete kilometer so e ta. Si, si, si. Tin ku e kome ku bebe. Klaru, klaru. Semper ora SW bo bon organisá kos, e kos ta kompleto. Ora bo yega final, bo ta haña bo mini breakfast. Si, ok. Di mes bo kaba kana, nos bo bai duna bo un breakfast kompletamente grandi yena bo barika, pasobra ta por nada bakana, pero nos duna bo ku e wanta stoma si. Kuantu kach tin pa nos rifa? Bo bai duna bo dos. Dos? Anto nos rifa un pa mi, un pa Boris, anto nos a rifa unu? No, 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 no. Of cuando nos Esaki ta pa bo rifa, esaki ta un pa bo, un pa Boris. Ok, ah, dos Si pa acaso rifa. cu bo mester mas pa rifa, pa rifa, y seca nos miembronan por Awe cumpra. mi ta kere nos por rifa Ta nada. mas, mi no Mañan. sa, paso mi, mi, cu bo stel pregunta, nos por haci pregunta te no por haña No, uno. pero, Pero mi ta wak cu Renny, paso Renny ta ey mañan. Pa Renny rifa. Ah, sí. Sí, no está el pregunta, pasobra hoy ta fácil. Nos por punta cuatro miembro cu a ta di fiesta hoy den SW Bon. Ah, ya, cu hende por bel awor aki bisa ki yama e miembro cu di SW Bon ka lanta cu SW Bon te den dia djawe e den ke 47 aña ki yam'é e ta di fiesta awe. E hende ei me no yama si. Anto, otro cu mi ke sera. Mi ke bisa Koen, Ibis y Roos, Ku mi tin e kachinan ku mi gana ayera, mi ta regal'é nan. E kachinan ku. Mi a gana ayera. Ayera. Sí, mi ta regal'é nan. Bo ta regal'é. Anto mi ke bisa Ibi tambe di kurason, ora ku e ke bai futbòl na Rincon, e bisa mi, mi ta bin busk'é, mi ta bai kuné. Awèl, awèl, kai sigur loke bai wak ATC. Tene ki, ya, no si oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Esa no sera. Esa no sera? Ey, bo tin un kachi, ta ken? No, no, no. Bo sa ken komo? No, no, mi sa ken papi, si. Frensel. Frensel, Francis. Frensel. Marcera. Mi ta sa de pregunta. Bueno, te Boris, Frensel, tuma su numero di telefon, anto cualkier cos, bo por pasa tuma e kachi maña of cu bo pasa awor aki, mi por duna bo e kachi. Ke men di, pasobra mi ta keda un rato tog ora nochi bini. Si no, bo ta pasa mañan cu Dios ke, ora Renny tin programa, nos ta laga e kachi pa bo den studio ki. Anto, ya, ta bien? Ya. No, mi ta pasa grato. Mi ta pasa grato, bo. Bon. Sí, debe ser ora ei. Tiene atento. Sí, korekto. Riba e parti di obon ora mi ta terminá. Anto pa puntra mi wor over di Vitesse. Den kòrtiku. Mi ta purba hasié mas kòrtiku. Mi mester, ami tur hende ke men, mi ta hopi stret eerlijk tambe. Mi tin mas o ménos 26 aña ku mi no a. Of laat mi bisa 25 sigur ku mi no a atendé ku Vitesse. Anto dos siman pasá djasabra nos a hiba su último lugá di sosiegu Ramon Chodora. Sí. Anto mi a wòrdu aserká pa asistí na entiero uniformá. Anto esei mi por bisa ku ta despues di 25 aña ku mi a bisti un uniforme di Vitesse na mi kurpa. Semper mi a wak futbòl neutral. Anto awor aki mi ta mira Vitesse den Kaya seis. Mi ta desea nan hopi éxito. Den mesun rosea mi ta bisa e coachnan ku tin, ku e manager ku tin ei, team manager, e futbòl ku mi ta mirando ku rèspèt pa tur e hungadónan, hopi apresio pa nan. E falta un kos. Falta eksperensia pa bo yega, si no bo no ta yega kamin ku nan tin deseo di yega. Tur e hungadónan ei ke bira kampion. Anto nos por papia di hungadó di futbòl riba vèlt e tin ku hasi trabou, pero e táktika, e momentu di wega ta den man di e coach nan. Anto eseinan ta esunnan ku mester buska eksperensia pa krusa. Mi tin hopi apresio pa señor Wever, ku ta un hóben ku a tuma e enkargo riba su teblachi pa hasié. I e ta hasiendo bon. E ta hasiendo hopi bon, pero e momentonan aki bo por yama mi por ta ferfelu òf mi no ta mira realístiko. Ora ku bo yega e level aki, bo mester por bo tin ku steek uit un tiki mas, bo tin Sí, bo tin ku turn. Sí, sí. Anto laga nos ser franko, pasobra mi ta mira e asina aki, Dito a hiba Vitesse tres bia segun mi den play-off, ota kuater bia. Tres. Aña pasá Nan no yega ni kaya kuater, anto ta tin momento ku ta pone un kos riba Facebook ku mi no tabata di akuerdo kuné, paso bo mester keda, bo mester keda gewoon real. Solamente ora ki mi konseho na e staf ei ta, buska un hende ku sa kiko ta final. I kiko ta Kiko ta kaya seis, hung, kaya kore kuater. kaya kuater. Pasobra ora ki na e momento ki ya kaba bo trainingnan mester ta pa prome luga i di dos luga. Kampion o subkampion. Awor ki bo no por train mas loke ku bo train Koe mucha. hinte hinte kampionato. No, no, no. Ya, anto e parti ei ta experencia di esunnan cu a pasa den bo tin cu scucha. Anto bo ta unco, e hungadornan ei mester di un mental training. Ya, esei mi tambe ta di acuerdo cu oyente. Danki. Te mañan cu Dios su poder cu nos colega Renny Winklaar. No, Erika a manda mi nada wema, pero. Ban, hisa buta pa no bai. Um, ya, oyente, 12:45 ta ora di tira algu den stoma. Bo sta mesa, merdia aki nos gusta dal nos kuminda pisá i esei bo no mester keda sin pasa òf yama bo mesa Omiras Omiras, Omiras t'ei pa nos tur dia, di djaluna pa djabierna. I bo koki principal awe ta duna bo baka stobá, pork chop di smor, e ta duna bo snijbonchi stobá, tur bo por haña sea ku aros blanku, batata fresku hasá, batata fresku halá o machiká, batata fresku halá o machiká ku E spinasi, popoi den dje, e kos ku ta duna bo selebro fuerte, forsa, e kos ku ta duna bo spirnan hopi forsa, shonnan, kome esei. Bo tin tambe, nan ta duna bo ku ne salada bèrdè, tambe ku bèrdura, tur kos bo por haña masha masha dushi mes ban di bo kuminda. I tambe nan a bini ku ne servisio kaminda ku nan bo por. Deliver, nan ta deliver bo kuminda, pero bo tin ku hasi esaki via di AAA e transport. Nan number di telefon ta plus 599, 796, 28, 26 i e kliente mes tin ku paga e gastu di delivery. Di mes bo por tuma kontakto ku Omiras na number di telefon shete ochenta binti ocho ochenta. Ayayayayay shonnan tende ki Trump mes ta bisa oh no no chi Trump mes ta bisa Much bo win bo weibunan ta dushi. Riba Facebook boso buska e koe boso hañ'e kaminda ta bisa mi ta bai buska weibu na Boneiru weibu di win pasobra weibu di win ta masha saludabel ke men di i win a bisa nos tambe shownan tende ki Kumpra kos tur kaminda ma kòrda riba e empresa lokal. Anto esei bo tin ku hasi, bo ta kumpra seka Win. Win tin e tres galianan pa dies dòler te ainda i Win su number di telefon ta tres bia shete sinkuenta dies dos. Ke men di shonnan kòrda bon, kumpra webunan di Win. Nos tin tambe huntu ku nos. Bo mesa, bo ta bai ku fakansi, bo kompania ta bai reno, bo ta bai renobá, bo ta bai traha, etsetera. Bo ta, bo sa ku tin ora e kosnan ta kria pia. Bo mesa, beton molo, esaki semènt, mosaiku ku bo buta pa bo traha bo kas, bo konstrui òf den otro konstrukshon bo edifisio. Tende ki tin ora nan ta kria pia. Anto pa evitá esei bo mester ta na S. SS Security. Bo por yama shete diesshete 81 25, bo por yama Marisol of Benito Derricks. Manera Renny Winklaar ta bisa, ku Benito Derricks na kabes nada no por bai robes. Ai bo ta bai ku bo fakansi trankil, bo ta traha bo kosnan trankil di bo sin yu molester. Anto Bo mesa ku e hendenan di SS Security, nan ta wak bo kas, bo lugá, ku ni un muska ta drenta den bo kas. Ayayayayayayay. Bo tin problema ku hasi kos chikitu. Bo tin problema ku hasi kos grandi. Saka kopí, traha bo tesis, hasi bo mapa di kas grandi òf un potrèt di bo grandi. Bo ke plastifiseer un. Un diploma, un un cualkier cos cu bo tin, un certificaat, tur esakinan bo por pasa cerca Obersi Group Bonaire. Nan ta situa riba Caya Grandi, nan telefon ta shete diesshete 87 41. Nan ta ofrece bo tambe tur tipo, tur tipo cualkier cos cu bo ke haci cu tin te maka cu potret, A-vier, A-drie, tur e numbernan di grandura di papel ku tin, bo por pasa akudí serka nan. I nan ta keda riba Kaya Grandi. Bo mester sa e telefon, shete diesshete, 87, 41. Ayayayayayay, mi container pega, na unda la pega? Esey ta na Cuba, na China, na Merca, unda cu ne ta, tende ki bo tin cu pasa seca Rocargo Services Boneiru. Nan ta situa riba Caya Industria 12. Nan number telefon ta shete diesshete 6502. Nan ta trece bo container pa bo direct Boneiru sin yun problema. Tene ki bo ta bai nan number nan ta keda riba bo por yama nan libramente na number telefon 717 6502. Rocargo, Rocargo, Rocargo ta trece tur bo cosnan nechi nechi pa bo te Boneiru. Ayayayayay, shelu ke bira blanku, shelu ke bira kòrá, shelu ke bira blou. Kiko lo ku bo ke hasi shelu i bo ta pensa riba un vuurwerk show. E vuurwerk show ei úniko hende ku por hasié pa bo ta Rey Fireworks. Bo ta e ta sòru pa bo tin un vuurwerk masha masha bunita. Bo hasi aña Essel awe no bo buta un vuurwerk. Mira aki bo ta buta bo vuurwerk. Úniko kos bo tin ku hasi yama Rey Fireworks na number telefon 785 9360 òf 795 0370 pa traha un afspraak, pa traha un sita. Nos ta kombersá kòrda bon shete siman promé ku e dia di aktividat, e dia ku bo ke tira, pa nos hasi tur nos kosnan legalmente nèchi nèchi. I nos ta keda te aki te mañan ku Dios su poder. Renny Winklaar. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayo, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Habrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santa di vra vra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Ai mi tin un amigu, bon amigu foi infansia. Amigu di tur generashon. Tur ora kla pa yuda bo ku pasenshi i dedikashon. Pa konseho finansiero, sea personal òf pa negoshi. O pa kualke fiansa, bo banko. Ahe ta mi banko amigu. Pa un kuenta koriente òf di spar. Tarheta di krédito òf un hipotek. Palanka di Boneiru su desaroyo. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans Noticia pa awe djaweps 26 di juni. Cuater dia mas ta separa nos pa cera luna seis di aña binti binti sinku, sinku dia manera a bisa ayera pa nos recorda un fecha hopi historico caminda e pueblo aki, Corsou, zona di Antillas, haña nan libertad for di un sistema antihumano dehumanisa cu tabata catibo. Pero esey no ta e tema djawe, dis pa nos keda recorda cu ta sin mas Nos ta libre awe manera nos ta aki, manera nos ta papia, manera nos ta. Tin un proceso cu a bay su dilanti y cu nos tin cu gradici nos antepasadonan cu a bringa y pone e fundeshi pa nos. Un di e productonan di antepasado ey ta sinta acerca mi. Mi ta hopi dia sin, mi ta hopi dia sin trece den radio, pero hopi dia tambe nos ta mir'é riba Facebook si, ta Yolinda Crana y nos ta bay papia cune riba un programa ke ta haciendo, no mi sabi ta bisa un blog? Un vlog. Aki bo explica mi ke ta blog. Caminda e ta duna tips, e ta duna ideanan con nos por ya biba dushi den den e bida cu nos tin aki. Yolan Yolinda bon tardi bon bini si cu nos. Bon tardi Nochi. Si corecto. Sumamente placer pa ta den bo programa awe hunto cu bo y Semper ta great pa tei anto pa comparti cu pueblo anto den e caso aki over di e vlog cu mi ta traha. Apesar cu bo tin hopi tempo sin bira kinan, si un cos cu a keda constant, ta e smile bunito ei. Ok. Vlog. No, nan e por decir aki. Despues cu Yolinda a baha como diputado, mi ta bay den e detaye, kico a para di Yolinda? Unda Yolinda a bay? El a perde? Ke el a bay haci? Yes, esei ta un bon pregunta pa kuminsá kuné, pasobra esei lo kana yega netamente na e tópiko aki. Bèrdat ku mi tin ku sali na bisa ku for di hopi chikitu mi. Deseo i rumbo den bida ta sinti ku mi ke trapa Boneiru. Dus esei ta sin lugar a duda. Korekto. Nunka no ta manera nochi sa, nunka no ta ta mi intenshon pa hasi esei den e posishon ku mi a asumí na e momentu ei. Pero ya, e sirkunstanshanan a. Korekto, korekto. Bo a bai e reto. Korekto. Dus ora bo haña oportunidat bo tin ku bo tin ku gara nan ku dos man. Bo ta regret? Totalmente no. E tabata un experiencia sumamente bunita y den e tiki tempo mi ta contento di por a sera conoci cu politica mas di acerca na Boneiru y e granito cu mi por a contribui cune den e seis luna mi ta masha contento mes cune. E bo final a expresa un curason herida ora bo a bisa presidente lesa e storia di Poncio Pilato? Manera Bo ta un curason herida? No direct, no direct. Mi ta kere trahando den e funcion mi de lastu expresion y esey mi a bisa tambe y ta pesey Hopi konsiente mi a skohe pa despues no papia mas tokante di politika pasobra mi ta haña ku nos mester respetá nos mandatarionan. Esei ta un. Pero na e momentu ei ainda mi ta den funshon ku mi por a ekspresá mi malkontentu den sierto maneranan ku e proseso kana i esei tabata e momentu ku mi por a skohe pa hasi esei i kada un di nan ta a komprondé Kiko mi ta ke men dirigí na nan? Pero fuera di esei, no hard feelings ku yun No, no. hende. No, mi Mi ta. por trabou di hard feelings. Mi ta puta ku ta ba papia for di un kurason herida. Dikon? Bisa pa mi sera e topic aki. Ora e reunion a tuma lugá, mi ta un persona pará pafó ku eksperensia. Mi ta bisa bo ken, m'a bisa e hende manda un app pa Yolinda bis'é tuma su retiro, no laga e warda te na final. Baña e app ei? Mi Mi ta bisa no a ken, si. mi ta bos puntra bo, bai e app ku hende bisa bo, no warda e mocion di deskonfiansa mi pero tuma. Korekto. Mi a haña esei komo Konseho? komo konseho serka diferente hende, pero mi ta un tipo di hende mi ta hopi loyal. Si mi drenta den un barku ku bo, mi ta keda te Bo na a sinti final. ora ku bo ta bandoná Dus un lucha? No ban no zozeer bandoná un lucha. Òf kobardia? Si mi lo a baha, mi ta haña e kos a bai manera ke mester lo a bai. Paso si tabata tin sentimiento ku mi no mester lo baha den momento i mi nòmber no mester lo ta riba e papel. Despues ora mi nòmber ta riba e papel, mi ta tuma e konor anto mi ta baha. I bo ta respetá ta nan a pone, nan por kita. Korekto, korekto. Ok, nos ta sera e kapítulo. Yes. Ok. Dat is wat kita tur tur duda ku por ta eksistí afó. Dus dje nan bo ta kuminsá un bida bèk, sea loke bo ta tin semper den bo kurason òf un bida nobo? Bida nobo no, pasobra manera mi a bisa anochi, for di un edat hopi yòn, mi ta kere esei lo ta un storia basta amplio pa otro un bia, pero for di un edat hopi yòn, pa mi tabata vast ku mi a nase riba e isla aki ta pa un propósito, anto esei ta pa kontribuí na e isla aki kaminda mi por i kaminda mi ta. Ok. Dis ta debida bo ta hasi e storia largu. Bo tin ku hasi esfuerso pa bo por bin kontribuí. Bo ta un mucha yòn, hóben, bo ta kuminsá komo baby, bo ta gatia, bo ta kana. Un edat bo ta hinka den bo kabes, mi por mi por hasi mi trabou aki. Bo ta bai studia afó, mi ta maginá mi to. Si no ta asina kontra, bo ta bai studia afó. Bo studio tabata dirigí Pa ora bo haña bo kualifikashon bin bèk bin yuda. E eskoho ku toen der tijd mi mayornan a hasi pa bai biba afó, mi tabata tin apenas sinku aña, pero esei heel in het kort a kontribuí si na e deseo pa bin bèk Boneiru. Paso mi ta kòrda mi promé eksperensia ku winter eyanana na Hulanda. Tabata un desaster. Ku sinku aña anto muchi playa mi taba kustumá kana pia bou, kana bai laman serka mi wela ku mi welo. Anto di mes e temporada ku nos a yega tabata zomer, dus ta great. Ainda bo ta si. Pero ora winter a dal aden, esei tabata un shock total. Anto komo mucha di sinku aña mi ta kòrda, mi a puntra mi mama, Mama, dikon bo a trese nos akinan? Anto su respuesta tabata ta, Wèl, bon, mi yu, mi mester lo bin ku bo snakinan pa mi un oportunidat. Anto ami den mi rebeldia, anto ku e sanger di krane tambe, m'a rabia mashá, mi di, Awèl, ora mi bira grandi, ami ta bai drecha na Boneiru, paso mi no ke pa yun mucha mester bai for di isla pa e motibu ei. Korekto. Dus for di sinku aña e simia ei a wòrdu plantá. Anto mesora ku mi a haña e oportunidat pa bin bèk, m'a bin bèk. Pero. Dor ku nos a bai tambe pa e motibu di mion oportunidat, semper a keda algu den mi kabes tambe ku si mi ke yuda otro, mi tin ku sòru pa mi ta bon promé. Desde mi ta bisa, desde mi ta ora bo a skohe un estudio ku. Ku ora bo bin bek bo ta bon ku bo por yuda. Sí, pero banda di esei ku mi a pensa tambe pa bo por yuda otro manera mi ta bisa bo mester sòru pa bo mes ta bon. Dus ora mi a bin bek na promé instante mi a bira un entrepreneur. Dus mi a kuminsá traha pa mi mes. Empresario. Un empresario pa mi tin e siguransa ei. Pero esei bo a studia? No, mi mi background ta ley, mas specifico Europees en internacionaal recht, pero vooral den e epoca caminda mi a bin bek den esey no ta tin cos di haci, pero mas bien mi a ya caminda ta tin e e e niche e tempo y tabata turismo, bibienda, dus esey mi a cuminsa cune na un edad di binti un aña. I Aki na Boneiru. Aki na Boneiru e trayektoria again ta un storia entero No, no, storia maar pa otro dat is dia. un, un vogelvlucht. Pero no tabata fácil. Un vogelvlucht. No tabata fácil, pasobra esei tabata na aña 2005 i ku e edat yòn ei tur hende a puntra mi ta Sí, ta kiko ke bo ta bo ta? bezig kuné, ku kiko bo ta ei traha nada, pero esei ta algu ku mi ta gradisí na mi mama ku semper a siña mi soña soño grandi. Sí. Anto. I bo mama ta un empresario. Korekto. Basta agresivo. Korekto. Dus ku e idea I bo tata ei, no ku e menos. drive, exactamente. Sí. Dus mi ta kere den e parti ei nan dos semper ta un dream team, anto nan a logra loke nan ta kier a logra. Anto ku esei plantá den mi, m'a kuminsá ku nada, muchu di di isla, ku nada m'a kuminsá i m'a logra bou op huntu ku mi pareha un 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 Resort Oké, eigenlijk. oké, oké, Anto chiquito, di, ku- di kuantu ka- kamber? Ah, el a brei uit te na 24. El a kuminsá ku? El a kuminsá ku ocho. Oh, leuk. Anto, pero ku masha... Eksistí ainda? E ta eksistí, pero ami, ami no ta... Ba eh, deshasí di dje, korekto. oké. Sí, anto, pero manera mi bisa nochi, esei ta un storia pa otro dia. No, no, mi sa, dit is een Paso- vogelvlucht mi ta pasioná, Sí, de kos por sí, bai den diep, sí. diepte. Dus Ku bo ta masha stu- tegenwerking esei a bai Sí. sí dor di instansianan lokal, pasobra nan no ta kere den nos hobentut pa kuminsá ku un Nan ta kere proyekto den grandi. Boneriano, no su hobentut, nan ta kere den Boneriano mes. Korekto. Mira kuantu problema tur ta pasando, Tati ta den problema, Wemby Saragoza ta den problema, Piscabon ta den problema, eh, ta tin mas. Un kandidat ku ta di lokal ta haña hopi estorbo den nan, Korekto. den nan, den nan kaminda. Oké, Korekto. esei ta un gegeven. Ja. Awor, mi ta sinti den bo, bo tin un karakter ku bo no ta bringa maldat ku ku kos malu. Bo ta bringa maldat, maldat, ta kita maldat, so ta ta nos ta disi. Bo ta bringa kos ménos positivo ku positivismo. Korekto, Bo ta mi ta kere un. bo ta hasi un yamada, nan ta un yamada pa bo, bo ta Un bira red flag, polítiko, bo ta purba hasi bo bèst einan, bo ta sali bèk, bo ta bai sigui ku bo bida. Ki bo a skohe bo? Bo tin ku kome. Bo tin dos yu o un yu? Mi tin dos yu, si. Nan tambe tin ku kome. Nan tambe tin ku kome. Danki Dios na un edat basta hoben mi por a take care di esei ku esei a krea e libertat ku mi por traha pa pueblo sin ku mester preocupa pa e pan di kada dia pa mi yunan. Anto esei a buta ku inderdat laga nos bai bek na e punto ku ora m'a sali for di den gobièrnu ya bo ta keda ku e pregunta van anto kiko ho? Kiko ho? Korekto. Anto e aña ei, dus e aña ku a sigui tabata aña binti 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 kuater, mi a keda tòg ku dor ku e kos ta asina vèrs mi a ripará den e temporada ku mi ta ta eidenan ku tin ègt un diskrepansia entre Boneiru kon nos ta mira ku nan, kon Hulanda ta interpretá ku nan i tin un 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 Gap. un gap einan. Dus. Un tin sinkronisashon. Korekto. Un ja, Dus shen shen. dus e aña binti binti kuater loke ku mi a hasi ta bèrdat mi a dispersé fuera di tonel un ratu, mi a piki mi yunan, nos a bai Hulanda i. Ah, bo a bai Hulanda bèk? Sí, Oké, mi a oké. bai Hulanda pero pa un propósito, Sí, sí, mi ta pa komprendé, sí. pa temporada kòrtiku. Pasobra Hulanda ègt no ta mi kos. No, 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 ta bo lugá. Anto mi a keda, mi a haña oportunidat pa kuater luna i mei mi por a kana mei intern ku diferente ministerio na Hulanda. Ah, leuk. Dus ègt pa kombersá ku nan riba e nivel i mi a haña oportunidat pa kana mei ku DG, SG, sinta den reunionnan, papia ku nan ègt op op volwaardig Nivo, nivo. oké. Ku kisas e tempu ku mi ta tin e pèchi mes mi no haña oportunidat ei. I tambe na Eerste Kamer, Tweede Kamer, den gemeentenan tambe. Banda di esei mi a haña un oportunidat úniko ku asta na Hulanda tin hopi hende ku lo deseá e oportunidat ku mi a haña paso. E organisashon di burgemeesternan na Hulanda ta duna un training pa posibel burgemeesternan na Hulanda i den un. grupo grandi m'a wòrdu skohé komo un select groepje pa por a partisipá na e training aki tambe. Dat heb je ook mee. Dat heb ik ook mee. Bo tin den bo bagahe. Korekto. Dus durante di aña pasá tabata un aña tremendo di hopi oportunidat ku mi por a siña mira riba verschillende lagennan kon Gobierno ta funciona na Hulanda. Dus vanaf de ministeries tot in gemeentes. Dus alle lagen, alle lagen. Dus esey ta un bendicion tremendo cu mi por a haya. Pero ta yega un momento cu mi bin Boneiru bek. Boneiru ta ta bo curason ta bati. Correcto. Dus e E mucha playa pabou ta zona ainda. Juist. E December ay pasá ora tur esei a rond af, mi a bin bek januari atrobe e pregunta en wat nu? Kiko mi por hasi kaminda mi ta ku lokual mi tin pa kontribuí na Boneiru? Anto einan e idea a bini ku pasobra mi a primintí mi yunan tambe oke aña ki si mama ta bai hasi un tiki mas rustig aan pasobra dor ku bia pasá mi a bai Hulanda mi a bai ku nan tambe anto pa nan tambe ta. Bai bin bai bin tampoco pa nan no ta gezond. Dus nos a vestig ya nan a bai skola ya nan. Sí, lógico, pero toch ta cada bia cambia ambiente, cambia vriendjes. Correcto. Aunke nan tambe ta nan gusta, nan a custumá caba, pero toch ya ta yega un momento cu nan tambe ta den nan proceso, mi yu moe ta den grupo ocho, mi yu homber ta na liceo caba, dus nan tambe mester un tiki mas rust. Dus m'a primintí nan, ok, e aña aki mama ta haci iets rustiger aan. I nan ta tremendo, pasobra sin nan i nan manera di pensa ami no por hasi loke tin riba mi kurason pa hasi. Dus un shout out na nan, mi ta masha orguyoso di nan. I si, dus einan mi yega un punto kiko ami por hasi kaminda mi ta ku lokual mi tin ku tòg ta kontribuí na Boneiru. I mi a ripará ku ya, nos norma i balornan, e sintimentu komun ku nos tin na Boneiru ta deteriorando. I kiko mi por hasi pa yuda kesei? Anto e ora mi a pensa van ya, si mi kuminsá na kas, papiando over di topikonan, hasiendo kosnan simpel den kas, rondó di kas, i kisas bo sa si mi toka un kurason eifonan, e ta e ta hasi algu. Ta un ganashi. Korekto. Dus asina a bin e idea di un un vlog. Un vlog ta un videolog, dus praktikamente loke bo ta hasiendo bo ta leg vast riba video. I asina purba kompartí tòg algu positivo pa ku pueblo. I ya, asina e idea a originá. Bai yega na e, ki dia mi ta tine tambe den programa, bai yega na e konsiensia i realisashon, mi ta hasié komo pregunta pasobra mi ta maginá mi ku e ta hasié kabo kaba, ku e fundeshi di kualkier komunidat, sea ta na Hulanda, na Afrika, unda ku nos ta, ta famia. Korekto. I mi ta haña Great ku nochi ta puntra esei paso e siguiente vlog ku ta bai sali ta tur e vlognan eigenlijk nan ta bai bek na e prinsipio ei pero e siguiente vlog vooral ta bai over di famia i tambe quality time den famia. Den famia mes. I kon importante esei ta pa desaroyo di e yunan pero tambe pa mayornan tin un momento di para ketu i realisa kiko ta pasando den bida di e yunan. Paso hopi bia loke mi ta mira den komunidat ultimamente ta masha fásil pa sinta mustra dedo i duna otro falta. Pero loke ta kuminsá na kas ta einan e tin ku kuminsá pa planta e simia pa e resultado ku bo ke logra mañana. Sigur sigur. I si nos sigui riba mesun pia plantando e e simia ku nos no ke e fruta di dje, e kos no ta bai kambia. Nos mester pensa over e simia ku nos ta plantando. Pa mañan Dios ke nos kosechá algu otro. Korekto. Amo a proponé pa yega na un kongreso nashonal ku yama di edukashon, di formashon di famia, pa puntra Boneiru ki nos ke ku Boneiru. Pasobra mi ta sinti ku nos no sa ki nos ke. Inkluso mi mes ta mor di papia. No, mi natural mi sa loke nochi ke, pero mi no sa esei ta loke kolektividat ke. Entonces mi ta sinti e falta. Awor ku bo a kai bisa kos masha bunita, mi no por us'é pasobra mi no tin pèrmit di un un mama ku a skibi un stuk pa mi awe loke bo a bisa awor di e yu. Pa enbolbimentu, e quality time, skucha ke e yu ta bisa. No no bisa e ta mucha. Korekto. Pasobra si bo no skuch'é e ta bai buska e otro kaminda, tòg? Korekto. I esei mi ta purba tambe, wak, nos tin privilegio di ta mayor di nos yunan. I mi no ta mira nan, antes mi ta kere mas e manera di kria mucha ta ta ku ah, nan ta mucha, ami ta hende grandi. Pero ami ta purba atendé ku mi yunan ku nan ta un ser humano meskos ku mi, Ta bo den amiga, bo desaroyo. amigo. No amiga, amigo tampoko, pasobra mester tin e liña No, ei. tin e hierarkia, e hierarkia mester Korekto. keda si. Pero si komo ser humano ku ta desaroyando, anto nos tin e privilegio pa por duna Direkshon na e manera ku e yu aki ta desaroyá. No pa e so, pero pa mi mes tambe mañan ku Dios ke. Paso si e lanta un bon kooperadó den komunidat, ta benefisiá nos komo e ku ta mas grandi tambe. I mi ta kere nos tin ku siña para ketu muchu mas na esei. Zowel nos komo mayornan pero siña nos yunan tambe. Ok. Awor komo ta afektá, influensiá, kontagiá, mi sa kua palabra mi tin ku usa, meskos ku covid ta un grip ta ta plama mata mata òf hasi nos tur malu, kon bo ta pensa di kontagiá ku e pensamentu di Yolinda den su ku ta bon, di swan, ta plama? Sí. Bon pregunta. Mi ta kere ku awe nochi a bisa ku famia ta sentral. Mi ta kere ku famia ta un ròl hopi importante, pero nos por bai asta un stap mas leu ku nos mester tin amor pa nos próhimo. Mi ta kere esei ta e base di tur tur kos i dor ku mi ta ripará ku hende a bira mas egoista, Individualista. sí, egoista, nos ta wak muchu mas kiko ami por saka afó en bes di kiko ami por duna. Esei ta e base di tur problema. Anto ta p'esei loke ku mi ta purba promota ora aki ta haci ki skibí tambe, stima bo próhimo. Mi ta kere esei hopi bia nos ta tendé den krennan un tiki mas religioso, pero awor Pero nan ta pone den praktijk. Nan no ta pote den praktijk, pero awendia anto hopi bia den mi vlognan mi ta purba kue bek riba sabiduria bíbliko tambe, anto bo no mester ta kristian òf No, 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 ta bai p'e sabiduria. Korekto. Awoki nos tur ta masha AI, Artificial Intelligence, pero nos a lubida ku nos a lanta ku DI, kual ta Divino Inteligensia. Korekto. Ku bo ta haña for universo, si. No, no esei so, pero tur ta skirbi. Tin hopi sabiduria skibí den e buki ei ku gewoon nos a benta un banda, nos ta disregard. Nos a neglishá. Korekto. I mi ta kere ei den tin sina tantu prinsipio humano ku si nos bai bek na esei, kosnan lo kambia pa positivo. I sí, mi ta kere ègt ora mi ta anda den komunidat, ora mi wak rondó di mi, ami ta kere ku esei ta e base ku nos mester purba krea bek. Tene kuenta ku e otro, tene kuenta ku bo próhimo. Ehèmpel masha fásil, den tráfiko. Ántes, si bo ta kore den tráfiko, un hende para papia ku su bisiña bo dilanti, bo ta wara un ratu trankil. Awendia ta kobamenti mama, pitamentu, pasa otro, zundra. I nos ta asumí hopi den komunidat ku sí, e ta stroba mi, ami tin ku yega trabou. I siendo ku nos por draai esei hasi un manera positivo tambe di asumí van ah, por ta e tin algu importante pa kombersá, por ta tur hende di dje ta malu. No mester asina, pero djis e manera di pensa ta kambia ku ta buta ku bo ta mas amabel ku otro. I algu positivo ta sigui krese manera un snowball effect, un ripple effect, korekto, e ta bira mas grandi. Un estudio a sali recien cu ta bisa cu nos comunidad tambe, mundial, pero nos tambe, a bira individualista manera bo a bisa ey, basa riba e pandemia di covid cu nan a crea caminda mi ta brasa bo mas, ora bo yega mi ta duna bo un sunchi, mi ta duna bo man. Dus nos a distancia fe otro, otro hende a bisa tene mi, ami ke bira malo dus te biba riba mi so. Bo ta comparti cu e por tabata un. Mi para ketu den mi mes tampoco. E por ta un cos cu a haci nos hendenan mas duru. Mi ta kere por a un rol, pero e no mester ta asina. Paso laga mi bay bek na comienso di nos comentario, si, cu nochi a haci, nochi di, nos tin basta tempo sin mira mi, pero algo cu no ta cambia ta e smile. Mi no mester brasa bo pa mi duna bo un smile. Un smile no ta costa mi nada. Pero loke ke ta crea si, hende su mente ta traha un sistema cu ora nan Eksperensiá algu positivo e ta krea sierto stòfnan ku ta krea un sintimentu di alegria serka bo mes tambe i ku ta duna bo e gana di sigui hasi bon. Dus, e simpel echo ku kisas mi no ta duna man ni mi no ta brasa pero mi ta duna un smile si ku no ta kosta mi nada ta kousa ta kousa un reakshon positivo serka e hende. Ku mi ta atendé ku Korekto, sí, sí. Dus anto mi ta kere antes den nos kultura nos tabata tin esei intrínsiko. Nos ta yega, nos ta kumindá, nos ta amabel Nos ta ku kore, otro. maske maske bida ta malu anochi, Korekto, nos ta, sí, ta bèrdat. korekto. Anto bo ta mira efekto di e Boneiru di antes ku bo ta mira awor aki ku tur hende a bira mas serio, nos ta atendé ku otro, kiko ami ami tin ku regel mi mi asuntu, bo ta ripar'é, bo ta ripará e efekto. Anto t'esei nos tin ku purba kambia i trese bèk, pasobra no ta kosta nos nada pa ta amabel ku otro. Ok. E ora ta trese mi riba un punto hopi, hopi profundo pa ku bo, lòs for di bo vlog ku nos lo papia riba dje tambe, ki bo bo futuro plan ta di e vlognan. E instrumento ku nos tin pa hasié, nos a entreg'é den man di no nos. Enseñansa. Pasobra e kos ku bo ta bisa ei, lòs ku enseñansa duna konosementu di sientífiko, inteligensia, e ta e ta parti di yuda bo yu ku sta den liseo wok i esun den grupo ocho pa Tambe ta bai liseo. Sí, pero pa kompletá bo manera di pensa na kas, ami a yama e tres Mnan, mayor, maestro, mucha. E tres Mnan, mayor, mucha i maestro. Nan tres, e triángulo ei, si nan ta op af elkar afgestemd, bo ta bo ta krea un yu balansá ku por dominá su emoshonnan, e sa ki ora e por kustumá adaptá su mes na otro pensamentu, bo ta dominá su violensia. Anyhow, mi tin mester konta bo tambe sa. No nos nos tin Ku esforsá nos mes pa tuma e enseñansa bèk den den sentido di kontenido, no no sèn. Pasobra hopi enseñansa ta serka nos, pasobra nos no por paga maestro di skol, nos no tin edifisio, pero pa mi ta bai e kontenido. Mi ta mi ta komprondé e pregunta, pero mi ta sali mas di un punto di bista ku wak hopi kos nos por kambia. Tin hopi kos ku ami ta mira, tin hopi kos ku Nochi ta mira i mi ta kere mas di nos ta mira ku kosnan por ta mihó. Pero mi punto di bista awor aki ta di sali caminda nos ta. Nos por of wak bek con Boneiru tabata ta antes, of wak bek con nos ta desea p'e ta, pero kico nos por haci aki cu locual cu nos tin. Y esey ta esey ta bay bek, esey ta bay bek como mayor, ora bo yu ta na cas cerca bo ta abo tin e programanan, Por ehèmpel, manera e vlog ku mi ta hasi, òf periodistanan, lokual nan ta papia na radio, konsiente òf no konsiente, esei tin influensia riba nos pueblo. Lego mai e e partinan ku nos no tin influensia riba dje direktamente ora aki. Dus, por ta, mi no ta bisa ku eseinan no ta kosnan ku nos tin ku traha pa yega na ne, pero mi ta kere nos no por sinta wara te ora algu ta perfekto pa nos trese kambio. Nos tin ku kuminsá kaminda nos ta. Cu locual cu nos tin. Shen shen, m'a captao cu awor bo a duna tres momento den bida, dus pasado, awe y mañan, bo ke wak awe. Corecto. Mi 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 pregunta ora na bo ta, bo awe ta basa riba nostalgia of riba realidad cu tin? Dus, otro palabra, bo ke Boneiru di Yolinda cu tabata cana pia abao, crusa caya, bula na awa, na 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 aki canti awa, como mucha di cinco, seis aña, T'esei bo ke mira bèk na Boneiru òf bo ke mira e e kos mas profundo kon e boneriano tabata ta den su andá ku otro? Mi ta esaki tambe un hopi bon pregunta i mi ta kere nos por tin bon memoria di pasado pero nos mester ta realístiko. Mundu den su totalidat no ta bai bèk manera Ni e ta kore ta. buriko mas. Korekto. Ni kore Anto nos mester brasa loke nos tin awor aki i purba usa esaki pa mehorá loke nos ta haña mañan. Dus, nos por sinta pensa pasobra loke ku ami ta haña hopi kwalik, mi no sa e palabra na papiamentu. Bo ta haña malu? Mi ta haña ferfelu ku nos tin masha profeshonalnan sintá na kas patras di patras di di retnan sosial i ta duna nan opinion. Pero kiko nos ta sali hasi pa trese un kambio den e situashon Ku unu nos tabata ke bèk òf kon nos por kambia p'e bira mihó den futuro. Mi ta bisa nos ta wak bèk riba un Boneiru ku tabatin kuantu hende? 8000 òf Ocho mil, ménos? ya a yega ta 8000. Korekto. 48 aña pasá. T'esei nos ke wak awoki nos muchanan tin mas posibilidat den bida, nan tin mas Pa skol. akseso, nan tin mas akseso na na diferente medio pa konosé e mundu ei for. Pasobra Boneiru, nos no mester lubidá, ta un punte ta riba mundu. Tin En asina en en tantu. ta mundu. Korekto. Tin sina tantu i fornan ku bo por eksplorá, ku bo por mehorá bo mes riba dje, ku no ta bale la pena pa sigui biba den pasado. Dus mi ta kere kada hende, kada dia mester wak unda nos ta pará i kiko nos por hasi awe pa ta un mihó futuro mañan. I. Ku bintiseis mil hende ainda nos ta super chikitu. Ainda tin oportunidat pa hasi e komunidat aki unu ku ta brasa otro. Koherente. Korekto, ku ta traha huntu. I mi ta mira e deseo ei serka hendenan tambe. Paso pa bai even riba mi vlog, loke mi ta purba hasi, mi ta ègt purba, paso ami mes ta hasié kompletamente zo awe nochi a punta, dus ta bon pa mi aklará esei. E vlog ku mi ta traha no ta algu pa mi gana mi pan No, kuné, no, no, ta mi sa, mi sa. kompletamente di mi kurason, pasobra mi ta mira e nesesidat ku nos tin den pueblo pa algu positivo ku mi ta hasi esei. I hasiendo esei loke mi ta purba hasi ta betrèk otronan rondó di mi, pasobra mi so no por hasié. No, mi ta. Dus mi ta aserká kompanianan i hopi bia ta un plaser ku pa via di nan por regalá un suidadano Claro ke si, algu. un kos kòrtiku. E mester ta Un kariño, grandi, e un mester, kariño. korekto. Anto nos ta mustra ku ta huntu nos mester hasié pa yega bèk na e feeling ku nos ta tin di nos un ta wak pa otro. Dus e Take stima care bo for your próhimo. take care for your neighbor. Korekto, Awor, korekto. mi mas krap nostalgia un ratu fiktisio fo. Dus no bai bèk e tempu. Pero e nos e bieu ei òf e tempu ei ta tin sierto balornan ku mi ta sinti ku si bo ke bin bèk bo a duna menshoná un. Take care pa otro, stima bo próhimo. Korekto. Ken tin ku defini, kon kon bo ke yuda definí e balornan básiko ku nos tabata tin, ku eigentlik ke tur bai ta vigente pa un komunidat harmonioso, na pas, balansá? Pasobra mester definí, pasobra e manera bo a bisa, Joe ta bisa, ami ta pa mi mes mi ta sòru, ki mi tin kunes ku Juancho wan di mi? Kon mi ta siña Joe Tende, pa abo tambe ta felis, Juancho, Rosa tambe ta felis, pasobra abo tin sèn. Wanneer mi a kaba e bisa un hende wor aki, ku e desaroyo di Boneiru ku ta ku duele mi kurason, a saka na kla e diferensia hende ku tin ku hende ku no tin, hende pober hende ku no pober. Barionan ta den deterioro versus e bario ku mi mes ta biba den hato, ku si tin lus, si tin trottoir, bo sa? Dus e verschil. Ta biniendo muchu grai dilanti ku konsekuensia ke mucha hòmber den e bario deteriorá di Sitera di kon ami tin ku biba ménos ku nochi na Hato, ku Yolinda na Belnem, ku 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 Yolinda no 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 ta no biba bisa na no no Belnem bisa si. bisa bisa no ku Rosa na na Sabadeco ke otro dus kaminda e barionan nobo ku ta dus esei mi ta bin bèk riba e pregunta kon bo ta purba di definí kiko ta e balornan ku no ta bai pèrdí ku nan eigenlijk nan ta eeuwig. Ja. Mi ta kere esei ta algu ku nos kada un tin skirbi riba nos tabla di kurason kiko ta bon i kiko ta malu. I si nos bai bèk na e prinsipionan anto wak nochi ami ku bo por sinta papia djawe te mañan over di kiko ta bon òf kiko ta malu, pero si nos no biba e ehèmpel e mensahe no ta yega serka otro. Esei mi ta purba hasi tur dia di nobo, kiko ami por hasi pa un otro ku E hende ei ta pensa, An, kisas e ta asina chikitu, kisas ami por hasi algu p'e siguiente, e siguiente. Anto ku asina ei nos un ta siña otro trobe pa bai bèk n'e prinsipio. I anto e ora ei nos lo ripará tambe ku ta muchu mas benefisario pa duna ku sinta riba e tiki ku bo tin. Pasobra ora bo duna, bo ta haña unu sina tantu benefisio personal for di esei, e sistema ku bo ta sinti bo, pero tambe E bendicion cu ta bin bek den dje e ta multiplica mucho mas Mucho, tanto. sigur sigur. Ama bisa, Correcto. ama bisa semper, si bo yuda un hende ariba e cos di mas dushi pa pone bo cabes riba e cusinchi cu yama consenshi anochi cu ba ba yuda un hende. Un, Correcto. un so ta suficiente. I. Ok. Pero ora ei bo ta abo scoge vlog. Bo bo bisa nan bo ta den compania. Bo tin un un grupo di enfoke spesífiko ku bo vlog òf e ta general? Mi vlog ta dirigí riba pueblo di Boneiru, dus mi ta papia spesífikamente pa Boneiru. Facebook mi sa ku anto e edat tambe ta subi, dus lo mi lo no reach muchanan hopi yòn ku esaki, pero manera mi a bisa mi Mi no ta un influencer, dus mi intencion no ta pa mi yega miyones di siguidor. Dus e un hende na casa y cu scucha, cu haya un idea, un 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 inspiracion pa e sigui haci algo bon, ami ta contento cu esey. Ok, laat mi pone un ehempel e ultimo. Bo a usa bo papa pa bo traha un repa. Korekto. Ok. Kiko bo ke mensahe ku bo ke duna e nan ta? Sí, esei tabata dirigí pa social media purba wak algu ku ta andando. den komunidat i ku esei mi tabata ke ilustrá e importansia di nos tatanan den nos komunidat. So hopi bia nos ta lubidá riba e parti ei i mi ta kere nos hende hòmbernan mes ta lubidá kon importante nan ròl ta. I manera mi a bisa den mi vlog, mi tata no ta un intelektual, pero e impakto ku e manera aki ta tin riba mi bida ku su manera di ta, di e bon kurason ke tin i e lèsnan ku el a siña mi sin sa mes ke ta siñando mi e lèsnan ei a forma e hende ku mi ta awe ku te dia djawe mi ke hasi bon intrinsikamente pa otro pasobra ta esei mi a mira e hasi e no a sinta na mesa bisa mi tende ta asina aki asina aki bo tin ku trata hende el a hasié i Mi a siña di esei i ke ripití esei. I ta p'esei mi ta bisa, úniko manera ku nos por trese e mensahe ta di hasi i laga otronan sigui e ehèmpel. Sí, pero e ora e mensahe ta pa konta un eksperensia di bo ku bo papa. Bo ke pa e tata, den e kaso aki ta bo tata, pero bo ke pa tatanan en general komprondé, manera bo a bisa, e balor di nan ròl den edukashon, formashon di nan yunan. Den un kas. Whatever ke ta, kisas ook asta pa bisiña. Pasobra si si e manera ta hasi bon, e bisiña tambe ta mir'é, anyhow e ta e ta plama e roen. Entonces p'esei mi pregunta ta, un ta solamente bo ke mustra kon bon influencia bo tata tin riba bo, bo ke mustra kon bon influencia tata tin riba edukashon? Korekto. I esei ta un de vlognan. Esei ta un, esei un Kada bia mi ta purba papia di algu u otro. I en bèrdat, mi no por bai papia over di algu ku mi mes no a eksperensiá, por ehèmpel. Anto ta p'esei mi ta purba tuma ehèmpelnan riba mi mi mes situashon i mi ta bendishoná ku mi tata ke du mei ku mi lokura òf mi yunan ke du mei ku mi lokura, pero asina mi por mustra si kon e situashon ta pa mi i sperando ku esei lo. Ok, bo tin ora un programacion di bo vlognan? Den e sentido cu e tin un, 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 na Holandes nan ta bisa un leerplan, mester tene mi ta haci diesdos, anto nan ta cuminsa aki, por ehempel mi cu di Papa Lino, esun di Lino, pero na final, por ehempel, mi a siña un hende con ta planta. Bo tin un, bo tin un kos formalisá den dje? E no ta un plan ku ta bou op, nan tur ta riba nan mes i mi ta purba laga espasio pa wak kiko ta pasando e momento ei un tiki den komunidat tambe pa bin ku. Dus bo ta hasi hopi aktual si. Korekto, esei ta intencion. No fantasia, bo ta hasi het gebeurt nu. Korekto, dus esei mi ta purba no, No, mi tin ta ora bo comprende. tin ku planifica Natural, si, pasobra lógico, lógico. bai basta tempu den dje, e ta sali, e ta mas of menos dje sinku minuut, No, mi sa, mi pero sa. tin basta tempu ku ta para atras di dje. Bo por imaginá mi a meti wasi un ora? Tur, Exactamente. tur dia. Oyente bo ta lia. Nochi. Unda bai? I na bo invitado un bon tardi. Shen shen, 200 por ciento ku na bo invitado lokual ke ta papia tokante su tata. Ta mesun kos ku mi tambe. Mi tambe ta tin un tata ku mama. Ka lanta mi nochi for di mi ku sin tino, mi tabata tin tino, pero el a lanta mi i siña mi kiko ta bon i kiko ta malu. Pero ta mi, ami mes, mi, ami mester apsete i sigui su dirishonnan. Pero no lubida ku tin maldatnan den mundu. Tin maldatnan ku ta den mundu ku a kòrda bon for di prinsipio di mundu tabata tin maldat. Awor tur kos ta keda e guia ku pa guia bo bon, anto pa e kos por drenta den bo, anto pa bo tambe por hasi el e bon. Asta den un bestia e kos ei ta. Abo por bisa, ora ku bo bisa un bestia, Mi ta yama un bestia di mi bis'é bini aki, e ta kana bini. Pasobra e bestia ta tende segun ku bo kuid'el, e bestia ta tende di bo. Tampoko dje mes ta mi ta tende ku nan a kastiga un hende ku a maltratá un bestia. I ta ku nan rason, ta lei ta ku su rason e ta kastiga hende. Awèl asina ta nos ta bon. Pero kiko ta pasa ku tin a tin un kos ku. ku nos no ta mira ku ta hinka kosnan malu den nos kabes. Masha danki jefrou. Mi ke nochi pa bo bin ku e tiponan di programa aki. Masha danki, mi ta duna chèns pa e pueblo tambe yama. Danki. Pero tur kos ku ta bon mi ripará bon, e pueblo no ta yama e keda ketu. Masha danki. E de laatste, tin rason? Mi tin ku bisa lo mi tin gana di mira. Ultimamente ke mi ta mira hopi inisiativa, hopi positivo ta pasa i mi ta kere lo mi apresiá di mira nos presensia mas den esei. Mi ta kere nos ta muchu. Ke ta nos presensia? Nos hendenan lokal. Mi ta kere ta hopi fásil pa pensa, ai mi ta bai a biaha aki, mi ta bai otro biaha òf. E cuenta pa mi ta pa otro hende, pero pa crea e efecto cu nos ke na Boneiru, nos tin cu cuminsa haci otro. Pasobra si mientras tanto cu nos ta keda haci mesun cos, ta mesun efecto, mesun resultado nos ta keda haña. Si un reto hopi grandi. Nos a papia un rato pasá, mi a usa mi mes tambe, na seis ocho ta prome bia mi yega Boneiru, un rega Boneiru virgen, si mi kana den playa mi ta kasi bira loko pasobra asina ketu mi ta tende asta e mashin di e touwbootnan para ei ta zona duru den mi orea bo no ta tende nada, no ta tin nada. Bon, daar gaat het mij niet om. Nos ta Seis ocho, nos ta kasi sesenta aña despues. Na bintiocho lo mi kumpli sesenta aña ku ta prome biaha ku mi bin Boneiru. El a krese. Ki dia mi a tende CBS bisa nos tin, si mi ta ekiboká, 72 rasa aki riba. Ku kada un ku su kultura, kada un ku su norma i balornan, kada un ku su manera di mira bida, kada un di husga bon ku malu. Kon kon nos ta integrá esei? Pasobra awor aki a mi pone un tiki mas dirèkt. Yolinda ta papia pa su pueblo boneriano òf Yolinda ta papiando pa komunidat boneriano? Pasobra komunidat boneriano no ta pueblo boneriano mas. Esei ta un pregunta hopi crucial nochi, pero ken, si nos wak di berdad, ken ta e pueblo, ken ta e comunidad Boneriano, ken ta e pueblo Boneriano? Awor aki ta esnan cu ta akinan awor aki. Nos tin tur loke ta biba aki. Corecto. Anto ta cu nan nos tin cu papia, ta cu nan nos tin cu deal, pasobra esei ta e pueblo nobo. Esei nos no por keda biba den pasado. Loke cu tabata ta no ta bin mas. Nunca mas. Anto si nos keda biba den pasado, Ta tristesa pa nos so, pa nos mes so nos ta Si, si bo ta trese riba bo ta nos keda culpa. yora, cos Correcto. toch bo Nos por no por drechi. trese bek. Dus nos tin cu wak loke nos tin awor aki cu nos ta maneha esey pa mañan ta miho. Si, ke anto e cos cu bo mustra riba bo flanea cu bo ta stima bo prohimo ta un balor cu ta surpasa frontera. Correcto. En ta dirigi pa boneriano so. Correcto. E ta pa peruano, pa e chileno, e nos tur cu ta biba aki riba. Correcto. Mi anto mi ta kere e problemanan cu nos ta Deal kuné awendia na Boneiru no ta pa kinan, so nan no ta nobo pa aki, mi ta kere mirando den eskala di mundu nos problemanan ta chikitu mes kompará ku sobrá di mundu. Sí, pero pa nos e ta grandi Pa ke ta nos e ta grandi sigur sigur, pero e base ku nos mester purba trese bèk di norma i balor no ta konta pa Boneiru so, e ta konta pa rònt mundu. Si nos ke bai bèk na un sistema di kèr pa otro, esei ta algu mundialmente ku Mester sosodé. Ok. Yo mi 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 siguiente pregunta pa bo pensa riba dje no conteste mesora ta cu si e bay bek den otro mundo y tin rondó di dje, nos ta hulandes un rato pero mi ta bika na e papiamento, randvoorwaarden. Anto despues lo mi splica bo prome cu ene contesta kimicamente cu randvoorwaarden. Oy, no? Ok, ah, mi por bisa e caba. Mi por, bo por bisa mi stima mi prohimo. Bo por bisa mi ker pa mi próhimo, ku ta balornan intangibel. Mi no ta duda den dje. Pero mi sirkunstansia di bida físiko, kurpa, mi tin hamber, mi tin kon mester pak esei an pa pa nan tambe meh. Pasobra mi ta, Papa Dios yega bisa, bo no ta biba di pan so, bo ta biba di palabra di Dios tambe. Pero omgekeerd tambe ta konta, mi no ta biba di palabra di Dios so, mi mester tin pan pa mi kome. Kon nos ta match nan? Ya. Hopi bon pregunta y ta algo cu debidamente nos pensa pensa riba dje, pero. Stima bo próhimo no ta nifiká ami ku mi bisiña so, e ta pasa den tur lag di pueblo. E ta nifiká tambe krea un manera di pensa ku nos polítikonan ta pensa. Paso si den polítika, den nos ondernemersnan, Rule of law. sí, den nos ondernemerschap, Ah, den oké. tur den tur área di bida, den tur área di ser ku ta forma un komunidat, nos siña pensa riba kon pa stima nos próhimo, tur kos ta bira mihó. Paso si nos polítikonan ta siña wak mas pa otro ku pa nan mes, òf e e Nesesidat di pueblo mas ku nan. Korekto, e ondernemer ta siña ta siña pensa van, ah no, mi mester wak shen por shento ganashi pa mi, kiko ami por duna bèk na pueblo? Dus si den tur e áreanan ei nos siña hou vast na e prinsipio aki di stima bo próhimo, Mi ta kere huntu nos ta krea un sistema ku lo benefisiá tur hende. Pasobra mi ta kompletamente eens ku Nochi. Si bo lanta ku hamber, no ta e promé kos ku bo ta pensa di kon mi ta e hari ku mi bisiña. Korekto, si. Te te hamber bo ta buska bo e tapa, si. Pero mi ta kere si ku nos tur ta lanta ku un eskoho. Mi ta kere Dios mes a traha hende ku e libertat pa skohe. Tur mainta, ora bo lanta, abo ta disidí ku e situashon ku abo ta den, bo ta skohe pa hasi bon kuné òf malu. Shek, shek. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi aki ta papia Alfred bon tardi Yolinda mi ke un tambe contribui na e programa cu mi ta scuchando Yolinda papia cu atencion over di norma y balor nos tin ultimo temponan aki ta papiando cu nos hobennan nos tin mas e amor di nan mayornan Pero tin hopi kos ku tin ku sosodé pa e muchanan tambe sigui e ehèmpel di di nan mayornan. E mayornan nunka ta ei presente pa yuda nan i otro ta papia ku e lokual ku nan keda trankilisá e hóbennan ta duna nan un aparato elektróniko pa nan hunga kuné henter dia, pero mainta te tardi i awor e karakter di muchanan a kambia. Kiko Yolina mes ta pensa di tur lokual nan ku. Tin e muchanan tin awor aki ku ta stroba nan desaroyonan pa nan tin mas bèrdat i bida mas ku amor, kariño pa nan por sigui padilanti. Danki. Danki Alfred. Pabia di poko dia tambe. Dal bai. Si, danki p'e pregunta. Mi ta kere esei tambe ta algu ku ta un problema ku ta rònt mundu i akinan tambe i akinan mi ta sinti asta ku Mi ta komprondé, mayornan tin ku traha tin ora dos tres trabou pa nan por kumpli ku ku nesesidatnan di bida i nan no tin e mesun tempu pa dediká na e yunan. Pero mi ta kere, nogmals mi ta boli bai bèk ku si mañan Dios ke nos ke otro un kosecha, nos mester wak kiko nos ta planta. I e ta bai tuma esfuerso, e ta bai tuma esfuerso, Sakrifisio. sakrifisio Pa nos hasi e desishon konsiente ku, Hepa, laga mi wak tòg ku mi por hinka un tiki mas tempu den yunan òf plania dia un tiki mas otro òf limitá loke nan por wak. Pasobra mi ta bisa, nada no ta malu si bo hasi bon uso di dje. Dus asta e aparato ku nan ta hasi uso di dje por ta e yu i ta siña algu ku por ta su mayornan no tin e posibilidat pa siñ'é. Pero mi ta kere si ku komo mayor bo tin e deber pa wak Kon bo yu ta usa loke ke ta usa? I nos tur ta kulpabel esei. Mi tambe tin ora ta asina drùk ku mi ta yami pegá, pero mi ta yega un momento ku mi tin ku realisá van, hepa, e koki ta saliendo tiki fo'i man. Laga mi trèk terug eventjes. Papia ku nan tambe, splika nan, pasobra mi ta kere esei tambe ta hopi importante, splika nan dikon bo ta tuma e desishon ku bo ta tuma. Entonces esei ta siña krea E siguiente generashon mas fuerte ku nan ta komprondé ta dikon mama ta bisa sí òf mama ta bisa no. No komprendí. Mi ta duna bo ehèmpel, mi no ke pa bo judge ni bon ni malu di dje, pero pa bo pensamentu. El a sali siman pasá òf te siman aki den publisidat, biblioteka. Nochi, òf Yolinda, maak niet uit, kada un tin un yu. Abo tin un di ocho, ami tambe un di shete. Nos dos ta yega pareu na biblioteka dos ora merdia. Bai mucha, habri porta, estoy dentro atrás Sara. Tene, abo bo yu yama Win, di mi yama Enrique. Tene, nos a trece Win cu Enrique, cinco ora nos a pasa busque. Dus, e mayor ey, abo y ami, a converti biblioteca den e crèche, e kinderopvang despues school, den e cas ki biblioteca. E hecho ke ta sosodé, atrobe mi no ke husga bisa Yolina ta malu ni Nochi ta malu, e hecho ta sosodé nos por saka for ta dikon. Ku e mama, e mayornan a bisa tene e responsabilidat, mi ta karg'é di dos or pa sinku or, mi ta dun'é na un otro numa, anto mi ta bin busk'é sinku or. Unda esei ta sali? Ora ku el a bira mama, ami ku a bira tata, mi ta sa ki masi? Abo ta sa ki masi pa bira mama? Atrobe pa hendenan komprendé ta ehèmpel nos ta duna. Ei nos tin un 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 kos ku nos mester drai un konopi na dje. Contesta? Sí, ta ta sí, un trago. Sí, ta un fenomeno cu mi a mira sosode. Um, ultimo mi yu mes a bel mi bisa mi bin busque na biblioteca y parando y fo wardande mi ta mira en berdad hopi accion drenta sali bay bin y mi mes e pregunta a a a lansa cerca mi anto despues mi a tende papia berdad cu e cos a bira un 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 destorbo eigenlijk pa e e funcionamento di di bibliotheek. E. No, bo a dura bo esei celular. Oyente bo ta lia. Ya, ya, Alfred atrobe. Nochi mi keda puntra Yolinda, no? E pensamentu ku tin awor aki ku riba djalumingu pa tene muchanan bezig, diferente organisashonnan ta hasi weganan deporte promé ku djedesor di mèrdia. Kaminda ku ántes nos chikito lanta ku nos mester bai nos iglesia parti mainta riba djalumingu. Awor aki Tur e muchanan antesion ta mas dirigí riba e wega deportenan ku ta tuma lugá riba djalumingu. Iglesia ta bloba shi. Kiko, kiko nos tin ku hasi awor aki pa den nos kas di famianan por lo trese e norma i balor bèk ku nos tin ku sigui si nos nos manera kristian bai un iglesia e parti mainta despues bai sigui ku nos parti dibertishon personal. Danki. Danki. Wak di sera kontestá su biblioteka. Pasobra bo ta bezig ku esei. Sí, esun di biblioteka. Mi ta kere. E ta difísil. Mi no sa kiko ta e motibu di kon mayornan ta skohe pa hasi esei. Loke sí mi ta mira ta ku nos tin, nos ta bai bèk na e punto di kada hende ta biba pa nan mes. Ta nos ta haña yu, pero nos mes no a kaba biba nos bida. Ántes bo ta mira ku den un famia ora ku e. E señora bira mama, e ta na cas, e ta wak e yunan, pero bida a bira un sistema moderno awor aki cu nos mes no ta cla e biba. Nos tambe ke haci nos mes cosnan, nos mes ke biba ainda tambe cu e atencion ta kita for di e desaroyo di e yunan. Y mi ta kere cu den cada famia hunto mester haci e bon. Afspraaknan, Sí, bon palabrashonnan. eskohonan, pasobra mi no ta mi no ta kere ku e mayornan mester stòp di biba tampoko, No. pero mester hasi e goeie afweging si, ki ora ta mi beurt, ki ora ta atenshon p'e yunan. Dus nan mester edukashon. Korekto, Nan mester eduká e korekto, mayornan tambe. Oké. korekto. Nos ta bin kontestá señor Alfred a un beki. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi ta ku Willy Piar. Nochi mi tabata den un opleiding di onderwijskundige pedagogie, anto bra un un frase ku mi a kai riba dje tabata normen en waarden is afhankelijk van de maatschappij. Juist. Dus ami kere ku nos mester tin un plan van aanpak den e maatschappij ku nos ta bibando aki pa nos por trese e kambio òf trese e norma ku balornan bèk den komunidat na Boneiru. Esei mi ke kontribuí. Shen shen. Esei mi a bisa mester bini un un mi a bisa Nina tambe mester bini un congreso nacional na aña ochenta nos a haci unu pero awor cu nos ta cuarenta y cinco aña mas despues comunidad a cambia. Alfred, mundo ta bandona doctrinanan iglesiastico, religion, anto ta bay mas den e parti laga nos bisa mundano, deporte, en bes di bay sinta un ora medita hunto cu nan mama, nan mayornan, den cualke iglesia riba balornan di bida spiritual. E ta contribuyendo tambe na un desorden den nos comunidad? E pregunta ta un tiki difícil pa mi contestá pasobra mi mes ta un creyente y mi no ke zona biased. Sí. Anke cu mi ta kere cu, dus di mi mes pensamento, mi mes persona, mi ta kere cu e cierto norma y balornan cu ta skirbi den Bijbel, nan mester ta universal. Nan no tin Un color. nada, sí, corecto. Nan no mester ta. Católico, Mohamed, ok. Corecto. Anto mi ta bolbe bin bek na e simpel principio cu ta e, pa colmo e di dos mandamento tambe cu stima bo prohimo. Paso algo asina simpel y esey bo por hacié. Ku bo ta den iglesia òf ku bo no ta den iglesia, ku bo ta hasiendo deporte tambe, pero si esei ta algu, un knòpje chikitu ku nos drai den nos mente ku ni maske kiko mi hasi, ni maske kiko den aktividat ku mi ta bezig kuné, ku mi kòrda ku mi no mester wak pa mi so, pero mi tin ku wak p'e otro tambe, mi ta kere einan ya kaba nos tin un bon base. Esei ta fuera di kualkier religion, kualkier kosa, pero e simpel echo universal ei ku No ta bai, nos no ta traha pa biba egoistamente pa nos so. Nos tin ku biba den un komunidat pa nos por floresé, nos un mester di otro i esei no ta funshoná si semper mi mi punto di salida ta mi ta wak pa mi mes so. Dus mi ta esei ta algu universal. Universal. Oyente bo ta lia. Bon tardi Be bon tardi Notchi bon No bon tardi tardi Betty bo di bo kier sa uno den sa sala ku no bin broma mucha no bin broma ku e di playa pabou nos ta kla ke esei kaba bin otro. Ta muchi playa pabou e ta bon tardi familia. Bon tardi. Dal bai. Notchi mi tin un pregunta paso wak ame muchi kan di la mami ya mi kore den e kura kaminda Lino su tata a bibi Si. Mariela Tende no, nos tur a kore huntu. Famia Visser, Abraham, Johan, Ankitu, Harold Kranenan, un ta tin Michael Oberti, defuntu Gregory nan a muri. Un ta tin marka e dia, i marki paña ku ku nada. Tabata nos a hunga ninichi ku otro kana bai. Ayera mi tene nos anda papia kaminda cosa di ku Kaminda di airport. Einan nos ta kana tur kaminda asina. Awor mi pregunta ta, pasobra wak tin hende papia ku di misa. Misa bo mester tene. Ami tin e koki den mi mes. Papa Dios di, mi yu, mi ta yuda bo pa bo pa bo yuda bo mes. Mi a pasobra mi tin un pregunta na Yolinda. Yolinda a siña di su mama ku su tata. Ami tambe a siña di mi mama ku mi tata. Kiko mi a siña di mi mama ku mi tata? E lucha duru ku nan a pasa den, pasobra bo ta lanta, bo ta opservando, bo ta mira. Pasobra mi pregunta ta bai, Nochi e mester lanta den bo? Pasobra wak, no ora ami a bira grandi, hopi kos ami a siña mi mama, pasobra mundu tabata birando moderno. Moderno. Anto e otro un cos cu mi tin, wak, pa ami Yolinda ta papia norma y balor di e raza Boneriano, paso te aiden la crece, wak, di peruano, di tur e e momentonan, e no sa e pensamento de e peruano cu nada cu si tin 72 cosa. Nochi caminda cu bo nace no, bo ta keda cu stimacion pa e coy. Ami drumi ta mira bo cu Yolinda masha bunita einan, pero mi mente y mi curason ta keda pa mi isla. Si bo ta gaña si Yolinda mas bunita cu mi. Bo bisa bo ta dis pa pacifica mi curason. Bo sa cu Yolinda mas bunita cu mi. No, no, si bo tambe tabata bunita mi di. Tabata. No, mi di tabata. Otro ta un poco mahoso, pero no, el ta keda necio. Dal bai, dal bai. Yolinda, tur cos bon, y mi ta spera bo no ta bay television pasobra riba un vlog, no hopi hende grandi kisas, mama cu tatanan cu no por siña, y cu un tata tambe yong, esunnan bandido tur na tatuashi na isina aki cu renchi na orea, busca nan tambe. Pero un tin un programa pa bo na televishon, paso mi tambe tira bista riba bo flor. E por siña hopi hende, pero hopi hende no ta bai riba media social. Bo mes sa ora e redu so nan tei. Danki. Tur cos bon. Danki Betty. Mi tin mag di contesta? Si, si, claro, claro, claro. Debe ser, ta e idea ta. Ja. Tanto Betty bij deze, e ta pasa na television tambe. Tur djaluna prome cu noticia, anto tur djasabra tin Dus asina ki ta, si. Dus e ta pasa na television tur djaluna prome cu noticia, anto tur djasabra despues di wega di number e ta ripiti. Nos TV? Dus Nos TV ta pas'é, corecto. Dus Betty bo sa ora e ta pasa nan. Pero el a bisa e cos ultimo cu mi a puntra cu tambe den curso. Bo ta papia di normanan di balor ku bo a lanta kuné na Boneiru, pero entre tanto nos tin otro kos. Pero nos a bisa tambe tin norma di balor ku ta universal. E ta konta tur parti. Estima próhimo, ami semper a bisa si hende biba e dies próhimo nos tin problema ku nada. Korekto. Anto ta einan mi mi ke bai bèk na e base Pero ku mi tòg mi ta ke bin kere. un ratu kòrtiku na Alfred. Esei tambe ta un realidat. Nos tin 72 rasa, pero nos tin. mi ta mi ta exagera dis pa hende comprende, nos tin shen religion na Boneiru, cu tur ta bisa cu nan tin e berdad di e Dios. Esey tambe un brua e pueblo aki? Mi ta kere pa bin bek riba e punto cu wak Dios a Pues crea e ta nos. papia for di esun di catolico Sí. cu djadomingo meintu bo ta bay misa etcetera. Ya. Ami ta kere den un Dios cu a crea nos cu e libertad di escoho y mi no ta kere cu ta religion ta scapa hende. Dus si nos bay bek n'e basenan universal di un ta kier pa otro y kico daadwerkelijk religion of kere den un ser supremo ta para p'e, nos ta bolbe yega bek n'e punto cu un tin cu take care di otro y mi ta kere esey ta algo cu den tur religion bo ta hañ'ele bek. Dus Jolina, mi ta esey. sere cu esaki. Si. M'a bisa semper den mi bida, m'a studia Bijbel, no ta pa broma, pero mi ta bis'é, m'a slag cum laude pa Bijbelkennis. Cum laude. Mes mi konosé fe promé palabra di Génesis te na e último palabra di Revelation. Mi konosé komo hende intelektual. Pero hamas i nunka m'a pretendé ku mi por bisa bo kon bo tin ku biba. Dikon? M'a skohe e dies mandamentunan ku e promé dosnan ta bisa bo kon bo relashon personal ta ku bo Ser Supremo òf universo, komo ke yam'é. E di tres ta bisa kon bo relashon ta ku bo tata ku bo mama. Anto e di kuater te ku dies ta bisa loke bo a kaba bisi. So si bo stima bo próhimo, bo no ta hòrta, bo no ta mata, bo no ta lanta falsu testimonio, bo no ta kodishá. Si nos biba esei simpel manera e ta skibí, simpel. Bo vlog, mi vlog, tur hende su vlog ku ke drecha e mundu aki, ta drecha. Korekto. Pero asina bo bisa mi, si bo hasi esei, bo ta bai fièrnu, si bo hasi esei, bo ta kondená, bo a brua tur liña di pensamentu di kualke komunidat. Eens. Eens? Sí. Forsa den bo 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 delastu palabra pa bo oyentenan ku ta sigui bo pa invitá nan sigui bo vlog. Sí. Ku tin un sierto frekuensia. Ja. Ja, mas bien mi ta kera trese dilanti ku e intenshon ta pa traha huntu. Dus loke mi ta purba hasi ta trese kompanianan huntu, individualnan. Ojalá cu den futuro hasta gobierno pa hunto nos trece e cambio y e siguiente vlog ta den colaboracion cu TCB y nos ta bay bin cu algo hopi great cu henter pueblo por participa na ne pa asina famianan por pasa e quality time ey hunto. Mi ta invita tur hende, mi ta invita tur hende scuchele djadomingo aki e vlog ta sali y e Proyekto òf e e aktividat lo bai lansa na Taste of Bonaire dia sinku di yüli. Enton mi Ke ta. 29 tin e vlog. Korekto. Ei Taste den of lo Yüli mi. ta djasabra. Sí, ei den lo mi lo splika un tiki mas. I Taste of Bonaire ta sinku di yüli, einan e e aktividat lo ranka sali. Dus tur hende ku ke partisipá, mi ta spera bosnan shetor na stage pa e promé clue kiko tin ku hasi pa partisipá i manera semper tin Bo tin un, premionan bo tin un, great. sí, bo tin un soort di propaganda ku mi por hasi mañan. No, mi No, sa kaba mi no, binti, sí, binti, mi no 29 a, ta bo vlog, sí, sinku, esei ta, pero sí. TCB ta saka. No, mi no ta traha ku propaganda. Pero TCB tampoco ta bisa? Tampoco, no, Ok. pasobra ta algo ku ta mi vlog, anto nan ta kolaborá ku ku mi, dus, Ok. sí, dus no ta algo ku nan a bin kuné ni esei, dus Dus no e tin un propaganda. actividad ta tuma lugar den Taste of Bonaire kaminda bo tin un club. E ta kuminsá, Sí, e ta e ta kuminsá. kuminsá einan, pero skucha e vlog, e ta sali djadumingu aki i Ora? den normal misa ere Parti mainta e ta sali riba mi Facebook page, dus si bo buska gewoon mi nomber y banda di esey Radio Digital ta bot'e riba nan page y e ta pasa na Bos di Boneiru tambe. Masha masha danki bo ta acerca mi Jolinda, mi ta spera cu no ta e ultimo bia, pasobra mi sa cu bo ta si mi a scucha bo bon awe ta un tonelada di creatividad tin ey tras, tras di e señor si ta dilanti y mi ta kere cu ta vlog ta e ultimo. Lòg ta un parti di bo bo desaroyo ku bo ta sigui pusha. Kaminda nos por yuda e pueblo ki bai dilanti nos ta ei pa hasié. Forsa, tur kos bon. Danki. Keep the smile on. Yes. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai.